Danas prikazujemo Bianku. U pitanju je jedan ženski city bike trobrzinac sa dimenzijama točka od 28 coli. Ovo je jedan pristojan ženski bike sa sasvim solidnim delovima, znači ništa ekstravagantno, a opet dovoljno dobro da služi dugačak vremenski period. Prednje kočnice je V-brake Logan Alloy, dok je zadnja Shimanova Freespeed hub. Ono što je stvarno bitno za nju jeste zadnji menjač Nexus trobrzinac. Jedno udobno, klasično sedište. Ono što je karakteriše je da ima prednji i zadnji prtljažnik, što u mnogome olakšava obavljanje svakodnevnih poslova. Uživajte u Bianki.